Ügebiti üyelik ügesterin sürek bitigeri bir bıtıgara sönürün sözlübet südük üsteniyor. Tegilli erekler biti erkeğiyle etilerin hep bitigerisi bitigerin eren ellibet engerdeniyor. Urankay uyağısı dorgonun, ayı kanı kılıhak ırıdın, dorguççu da bulan doğru kuttanıyor. Doyuk, uruydan aykallan olonko. Doloror Matriona Горохова, Salayatçı Marianna Vinokurova.
Partağasta beyteyda külye kaha arılına Balağın göğü balabanın Sahara buğa alacı göğü Arıpyana haymanı Kırgıttarı Ümü bualan Anal gıdım körden bu Kihe ınaq gamga gelibet Karaçalı mağırabat Künlü kalak kıstan baran Kurulabı otun doğu Motoru anaha geliye Kırgıttarı Ümidi bu alan Anıl gıdım körden bulur Dünya ürünü tumanga Küske kuhanı durambo Hayalara Hide bilibet Kırgıttarı ne bitti Segerde Qoqoрлах, тыллах, қомкунас тыстах, қолбыра соқ қоханнах, қомухуннах қомусқа қохойдақ бол болуқтун. Гаврил Макаров, қомусқа жүхүйі. Салаятчы Марианна Винокурова.
Ильич Чайковский. Мазурка номер 10. Выступает Яна Соловьева, ученица 9 класса Мамской улусной гимназии имени Николая Семеновича Хлопкова, выпускница детской школы искусств имени Захара Порфирьевича Винокурова, преподаватель Елена Петровна Новгородова. Allah misittir gündüz eğer körde sergen. Kesinlikle siz keskenlerin ovuyu kozaktır edin. Tazda kulgasa gezdim. Kroyu kavastım tümletem. Tandın indin kapın. Köreste sergen. Çünkü hangar arba kaçı hatalan sonra bakka çalgı ne çünkü çip çakay kim yegire çalgı hasana çapar çap gınar çabar kagım çap gınar çabar han sağda sama daka yuga ko hantığına sıttıdı dur daka hıtı kalas kim yağı batılır taka günne holaktır kirikte güden yatıra bıstaq bıhımenler bırakaldıktara tuta hay toredir tutulukta sağsan da sana da saydığa ebiga ütüye höksüyoga Jadagutta kala katan tudana karangana da khartana barsan kasam kustak sibga khasata sula kar kus bunan kanga kartar mar qatututna khaydawat kartar kanya chinan kalın bayastan kaldan tana katutna han kamna kamata bare bata kham tum tuta karba kha kahana nurunda kamsatan no kapara kha kharstu kharsiyan kaba kala kha ngata kalabatun unduna kharamana khapta kalabun kanga sibe khangalı sitte kham bayan ke bista Tüy istegan Sürebetliklerinin tastan barınlarının soğuk tilkayıntıны oyun kırın turbut taktın. Kapı türünen bir kalğanın anın kaybarığa kalın tümnüge kayarın kete kaltırtı turdu. Kal jaya sığısına kaltırtı tebeden kaygarın oradan kalbı tüydayın kanın sünyanan hudun kanı tuydu. Kallan sırdığı da kalının ahati kasın yükünden kayınga turunda. Kapıtaydanan teytayin kallan bulta kal bir yer sağına kayıskatan urpaka kara gülen Allah der. Koyu yurbuğuna kara tığı sağıtan kastemite sünyan kalcıva kanını der yakamdı. Katı ol yan kama kaytun kalban kalan kaybandı. Kamura hürdünen sığ yılınlara nitsinde. Bay orası gattı mı bu tohumurganı da koça bir getirdi. Kursunu kohunun killere kargamı saatıl güdür bak hata geldim yollar bak hıttırın tirettim den haritana barsan kaydakta kurduk yerden hatta açacağım sık haygallahu nüfsi komüniste bir de harlan pıyıkı haritana Gene hatta izi kurduk üçüge yörük öksü turdun ürün kana ürdeten istin marra barıta malıydı. Manım ayıkı bahittin kara sana kamallının kanna da kanayı kalbadın. Olu kanarı, olu kalsın, onsalatan da kolanan, olu kalsın, attı oğul.
и музыка Василия Паршуты «Месяц май». Песня посвящается всем матерям. Исполняет ученица 10 класса Катынарынской средней общеобразовательной школы имени Ильи Егоровича Винокурова Нина Христофорова, руководитель Анна Нестерова. Бесконечно война. Сидит за баранкой мужчина, девчонка, только не знает она, что будет месяц, и будет будто, и на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой и защемит в груди. И в горле встанет ком, радость в глазах слезит. Здравствуй, дом, здравствуй, дом. Знаки дорожки, где улицы кружены, стенки шагом по дворе, а над долиною кружится черный дуралый лес. Под этим крестом, как под тем кругом, она теряет друзей и подруг. Ходила и ездила не за ночами, а чтоб разорвать этот круг. И чтоб был месяц май, и чтоб был путь домой. И на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой и защемит в груди, и в горле станет ком, радость в глазах слезит. Здравствуй, ну здравствуй, дом. Победы, салют, осветленные лица, по-детски восторженный взор. И этой победы смогла ты добиться, девчонка, военный шофер. И будет месяц, и будет круто, и на крылечко мать вот-вот сплеснет рукой и защемит в груди, и в горле станет ком, радость в глазах слезит. Здравствуй, ну здравствуй, дом. И будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать
Наслегов победителем становится муниципальное бюджетное учреждение Центр народного творчества Чорон, села Аппаны, муниципального образования Хатынгарынский наслег, директор Саргылана Даниловна Пономарева. Перед вами победители в первой группе наслегов. Центр народного творчества Чорон, села Аппаны, муниципального образования Хатынгарынский наслег.